ლექსს კითხულობს ავტორი ლაშა გვასალია. ათე დღვა თორსას არიკებიშ მორსხალს აშატყობ გერგეს ის ვიგვაი ხარკეს ენი ქვათალი მუნაფა მუჭო ცალშა უნაფა ჭემაში დო ნირსიშ ეფაფორე ჯიშის თე უგურე რინაშ მეშიადურ ჯინას ქიმო გიმოქაფი რიაის ხუმაჭადურ კიაის უზანანა ოშნერ ძღავვარ ბოშრე მარტებურე სხვაშა სინთე გიდუ კარშა მალდაში დო ლაზის უგუჭყოლად ხაზის არიკებიშ მორსხალს ათელჯგურებ თორსას გაძლუაბ ჯეგე მენცარრეთუ ჩვეგე სინთეიუაშ მარსას შკინ გაბადო თორსას.